800,000 lab pais ni na. Keej mus ni. Zoo na cov phooj ywg na, peb noj nqaij npua ci na. Ob tug npua na, ob tug npua ci na. Tab sis muaj ib tug txhoov tag, tshuav ib tug xwb. Ntxim qab kawg. Daj rhuv na. Leej twg nyob ze tuaj na, nyob Nab Qhoos Luam Cas na. Nyob khiav xav tawb na. Tab tom txhoov na, peb tsawg tsawg leej na, muaj li 10 tawm leej na. Qab kawg li. Tus no tus tab tom txhoov na. Peb xaaj tuaj na. Ib co phooj ywg kawm chim luaj kiag xwb na, kawm sib suav thiab cov phooj ywg. Tias Suab Lis, thaij duab. Ob tug npua nqaij npaum no. Koom nyiaj yuav na. Qab kawg, nqaij ci no. Xa kuj loj. Tab tom npaj no. Qab kawg nkaus. Tuaj kawm no ces khwv dhau, tsis tau noj mov kiag, kawm no hnub no noj kiag. Zoo siab, siab na, zoo siab tau noj mov ua ke pluag no. Cai. Mas, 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 xyov. Qab kawg. Qab tas tas. Tshaj plaws no, noj ke. Tiag, ntau heev. Nyob rau cov kuv tsis paub tias nyob qhov twg thiab, nyob rau mas thaj tsam tom Doo Nrooj tod. Ob tug npua na, ob tug npua ci na. Ntxim qab kawg. Daj rhuv na. Nyob Nab Qhoos Luam Cas na. Kis noj kas. Npua kis npua cai na. Npua kis npua cai na. Mas lawm. Au lwj au. Neeg me, neeg me. Qab kawg li, noj tsis tau li. Npias peb thiaj li uas noj tau na. Nqaj noj tsis tau. Free. Koj twb tsis tau npias koj twb ntsig mus liaj na yom. Siab na, hnub no peb uas tau npias ua ke. Yog. Tam tam. 800,000. Laj pais ni na. Keej mus ni.